Tubahaye ikaze rero muri ProTips. Uyu munsi rero tugiye kurebera hamwe ibintu byiza cyane. Mushobora kwibaza ati ibyo bintu mvuga ni ibihe? Uyu munsi tugiye kurebera hamwe uburyo butandukanye wakoresha tissue cotton. Mu busanzwe tissue cotton ikoreshwa kugira ngo ihanagure amatwi, ariko uyu munsi twebwe tugiye kurebera hamwe uburyo wayakoramo amaherena meza uramutse ukeneye kujya mu bukwe cyangwa usohotse ahantu hatandukanye. Tugiye kurebera rero hamwe uburyo ushobora gukora ayo maherena meza mu buryo bworoshye kandi bwihuse. Reka turebere hamwe ibikoresho rero tugiye gukoresha uyu munsi. Turifashisha sizo ndetse n'igipapuro gikomeyemo ariko, ndetse dukoreshe na tissue cotton, dukoreshe n'iyi glue y'impapuro. Turaza gutangira rero dukoresha igiceri kugira ngo tuze kugira ikiziga kimeze neza. Maze rero gukata udupapuro twawe ukenera glue kugira ngo za tissue cotton uri buze gushiraho zize gufata. Tugiye gukoresha rero ya glue yacu y'ibipapuro. Iyo umaze rero gushiraho glue yawe ufata tissue cotton zawe ndetse ugafata na ya sizo ukagenda ukata uduce tumwe na tumwe wifuza gushira kuri amaherena. Genda rero ukata tuno duce two hasi. Iyo umaze rero gukata utu tissue cotton, uragenda ugafata twa tissue cotton tumaze gukata ukagenda dushiraho kuri ya glue wamaze gushira kuri twa dupapuro. Tumaze gushiraho rero za tissue cotton zacu, turategereza kugira ngo ya glue n'izi tissue cotton bibanze byumane maze dukomeze. Urabona yuko ahangaha twahereye hamaze kuma, rero tugiye kongeraho izindi tissue cotton hejuru kugira ngo birusheho gusa neza. Urongera rero ugashira hejuru ya za zindi wari wabanje gushiraho. Mo hagati rero turashiramo aka gasaro kacu kugira ngo bibashe gukomeza bisa neza kurushaho. Nuko mubibona murabona yuko byavuyemo akarabo keza. Turafata rero n'aka kacu ka kabiri.
Ubu rero turangije amaherena yacu, igisigaye ni uguteranya utu tubiri rero dukoresheje aka gapapuro ndetse na kore. Ubu ikiba gisigaye ni ukwambara amaherena yawe kuko murabona yuko yamaze kuba meza yakwambara. Murabona yuko bisa neza. Buri muntu wese rero yabyambara kandi uramutse ugiye mu bukwe, usohotse ujya ahantu rwose hasa neza, urabona yuko amaherena yacu ushobora kuyambara kandi ukagenda ukeye. Nizere yuko rero Pro Tips y'uyu munsi yabashimishije. Yari Joyce Munyana,